Lalée tayang-tayang bu adék, droe ka keunong lambung adék hana pajoh-pajoh bu. Lalée tayang adék na manoe, droe ka bée kiyong mai. Hana manoe-manoe, man kon hana meupeue bu. Bék na ureuëng jai. Nan teupeue buet tanyong ata tathot. Ata tathot tanyong. Dek, ka lheueh pajoh bu? Ka lheueh manoe? Nyan uroe nyoe tanyong-tanyong kan? Ka lheueh sôk bajée? Singoh tanyong lom ata nyan, lam deh tanyong-tanyong lom ka lheueh tanyong baroe. Dek, ka lheueh pajoh bu? Ka bak peungkot, eungkot udeueng kiban adék peugöt. Alah, abang, muntah takalon abang lagée nyan. Lam takalon. Buet-buet soe nyang hai tapike kon nyan. Lalée tayang-tayang bu adék, droe ka keunong lambung adék hana pajoh-pajoh bu. Lalée tayang adék na manoe, droe ka bée kiyong mai. Hana manoe-manoe, man kon hana meupeue buet. Nyoe peue kon ilée? Kon kalon. Lheueh nyan peugah haba malam uroe na nyang hana thée droe. Allah teuh, Allah teuh, hana meutateupeue peugah pih. Aneuk inong nyang ka peugah haba cit hana thée droe, iduek. HP lam jilbab, culok keunoe, culok. Halo, bulan, buleuen. Nyan naleueng beuet mandum, beuet, beuet, beuet. Na nyang gai teumé buplueng punggong siblah lé asée hana geuthée geuh nyan. Nyan ureuëng nyang teungoh peugah haba ngon inong dumpeue jeuet talakée, ata-ata nyan jeuet talakée hana geuthée geuleueng bak ujong uroe. Hana geuthée. Nyan nyang model-model nyan. Bangai nyang geuboh na. Ndak meukacarông that ho. Ungku ngieng awak meucewek, beda peugah nyan trok meuitu muléh hana jeuet. Meuitu muléh dai toh. Peue keuh guru bahasa Indonesia meucewek sampai guru bahasa Inggris hana keudroe muléh. Maksud panggilan kan, sayang, sayang, maksud sayang, sayang. Watée teugohlom kawin lagée nyan jih. Sayang hana tuléh sayang jih. C A Y N K K K K. Panyang lheueh ka tuléh. Nyan pane na cayang lagée nyan. Jituléh sayang buet lagée bahasa Indonesia, S ngon A, sa. Y ngon A, ya. Tamah N, tamah G, sayang lagée nyan tuléh. Bék trok bak jurus nyan payah tapeurunoe. Tanyoe peugah putra, sigohlom meukawen romantis. Oh lheueh meukawen. Oh lheueh meukawen ka karu. Maka itu pike. Ngon si on o itu mie karu. Malam kan boh-boh langgoi gi tamong lamah hana karu. Uroe o si on itu mie karu. Man kon hanjeuet keubuet. Karu-karu aju aneuk meutamah aju nyan pih hireuen teucit. Na inoe. Hana meusaboh gampông. Peureulée cit beuna ureuëng karu bék hana hék geucit teungoh malam. Ji lam gampông awak meuganja beuna. Payah tapeugah meunan. Hah? Ureuëng karu beuna. Karu-karu aju sithon dua boh lé. Peuet thon ngon meukawen lapan igét nyan. Igoe baru dua igét lapan ka. Beureutoh kabeh. Hai dong ubat. Boka bék tapeupanyang that keunan beungéh na aju-aju tu. Hoka, hoka, hok. Bak ceurita bunoe woi. Igob nyan 1000 thon umu. 1000 boh ka geulawan teuntra. 1000 droe ureuëng inong. 1000 droe aneuk. Nyan ban jai. Watée geukalon lé Nabi Ibrahim meutuléh bak ujong tulésan nyang na bak bapeuen nyan. Lôn awai peureunah sakét. Meutuléh, nyoe mantong tulésan meunoe kon. Watée sakét lôn, karab maté, lôn undang ubena tabib. Nyoe istilah geutanyoe uroe nyoe. Lôn undang ubena dokto, ubena orang-orang nyang hebat. Kuyue peu-ubat lôn bék maté, teutapi hana meusidroe manusia pun nyang sanggob untuk dipeu-ubat lôn bék maté. Putra taneuk peugah daripada ceurita nyang geualami lé Nabi Ibrahim nyan. Maté nyoe mak meutuwah. Ho nyang tajak teutap maté. Nyang peureulée geutanyoe peue? Watée maté singoh, bék jeuet geutanyoe sibagai ureuëng nyang ureuëng nyan memang han meuteumé kheun kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ka. Nyang keudua, rusak generasi Islam gara-gara pakaian. Nyoe nyang inong. Rusak generasi Islam gara-gara pakaian. Dan gara-gara geutanyoe hana sama tameupeurumun-peurumun. Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Salasatun la yadkhulunal jannah." Lhée droe keulompok manusia, nyang manusia nyan han geupeutamong syeuruga lé Allah Taala abadan, seulama-lama. Nyoe mak malam nyoe, dak takhém-khém bacut-bacut sapo, tapi neukue lam ulée aneuk. Naseuhat nyoe neupuwoe, neupeurunoe aneuk. Nan deungoe mak kan? Neupeurunoe tucoe. Beurarti rusak Islam ngon gara-gara pakaian dan ngon gara-gara hana tameupeurumun-peurumun. Nabi neupeugah, lhée boh manusia nyang hana geupeutamong syeuruga seulama-lama. Toh lhée boh manusia nyan? Ad-dayyus. Nyang peurtama, ureuëng nyang hana tamong syeuruga adalah dayus. Nyoe le lam gampông. Le. Geutanyong lé sahabat, "Wa ma ad-dayyus ya Rasulullah?" Hai Nabi, peue atra dayus nyan, Nabi? Nabi geujaweueb, "Ad-dayyus alladzi la yubali man dakhala ala ahlih." Nyang geukheun dayus adalah ureuëng syik atawa lakoe nyang hana peureumeun peurumoh, ureuëng syik nyang hana geupeureumeun aneuk inong. Sama deungon, i gobnyan lakoe, gobnyan na peurumoh. Peurumoh peue nyang ipeugét, ipeugét i keudeh. Ho nyang ijak, ijak i keudeh. Aneuk na i gobnyan, ho nyang ijak, ijak i keudeh aneuk gobnyan. Kiban nyang pakaian, pakaian i keudeh. Hana peureulée peureumeun. Teukeudi ijak ureuëng agam u rumoh, nyoe i gobnyan jeuet beurang-beurang kaban mantong. Nyan dayus. Meunyoe na ureuëng syik, ijak aneuk agam u rumoh, kon ateueh dasar jak mé tunangan keu aneuk inong geutanyoe, teutapi jak kalon-kalon tok aneuk inong geutanyoe, nyan ureuëng syik uroe akhirat, meunyoe teukeudi hana geupeureumeun inoe i donya, maka aneuk geutanyoe jeuet keu sabab ipeutamong geutanyoe lam neuraka Allah Taala. Deb na le ureuëng uroe nyoe ibeudôh aneuk agam, ijak u rumoh aneuk inong. Trok u rumoh aneuk inong, na mak iphon, na ayah iphon, kon geujaga aneuk geuh, malah sidroe-droe geumeualasan-meualasan. Ayah na alasan droe geuh. Ban trok aneuk agam sét, bai ngieng kon, ngon muto ijak, ngon muto. Nyoe kan kén teubi-teubi kata droe peugah, ngon muto, muto peue? Avanza, ngon Avanza. Geupike, nyan awak kaya nyan, awak kaya. Sabab nyan teuh meunyoe ureuëng gasien jak, han geutem nyan. Meunyoe teungku jak han geutem, sabab teungku hana sapeue na, han geuteupeue, ija krong teungku leubeh geuhon daripada muto Avanza awak nyan, han geuteupeue. Ha, asai ka deuh muto Avanza nyan ayah cit ka utong keu akai nyan. Luwam ngon mak arah jeundela, hai. Eh, hai, gawat calon meulintée geutanyoe. Dak meudeh bék calon meulintée geukheun. Hai, gawat calon meuruwa nyang ineuk priek aneuk geutanyoe. Dak meudeh ka meunan geukheun. Han geukheun. Calon meulintée geutanyoe ngon muto ijak. Nyoe neuingat, aku neuk peugah tamong neuraka ureuëng chik gara-gara nyoe. Calon meulintée ngon muto. Kadang muto si tupoe muto, to rental kadang. Na teuntée. Kadang muto ngon icok, watée imé kan, Kuto lom, idong binéh lueng irah lé. Meupéng jak bak dosmir kadang tan. Untuk ngon pikilan muto hana kin nyoe makan mai deh rumoh kadai cok iplu rumoh to. Ni na teuntèe that jih. Karena geungieng muto tamong aju aneuk agam u dalam, ayah na alasan droe, mak, toh that nyoe. Mak, duek aju ilèe noe siat, lôn na buet, broh keubeue gohlom, peuudép ideh. Beudah ayah ya peuudép broh keubeue. Na meusiat, mak, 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 kheun bak aneuk, nyak, biasa keumanan nyoe nyang ka trok aneuk agam roh, nyak duek aju ilèe siat ngon si adék, meunyoe surah si adék, ngon si kakak, ilôn, lôn jak u dapu siat, hana lôn teupeu ideh grak gruk aléh mie ideh bak dapu ka igruk engko meusen. Mak, mak ngon ayah saboh tipe. Beudah, beudah ayah peuudép broh keubeue, beudah mak ya ngieng engko meusen keudeh. Peue nak na igruk lé mie, hana teuingat geuh mak nyan ngieng raya ulèe ka kubah ikeue inoe. Ikeue ubé raya ulèe mie. Tapeugah, gobnyan han teungku saleh geuh. Aneuk agam cit burék jih. Meunyoe ikeue geutanyoe mak cit meunan. Meunyoe i rumoh hana seumayang leuho, trok u rumoh geutanyoe tuha-tuha na. Trok u rumoh geutanyoe tuha-tuha ju na. Ijak uroe Senin lom, kiban, neujieb ié tu, nyan hana lôn puasa, puasa Senin hamé. Saleh that. Hana tateupeue saleh boh krang. Ka tatinggai na ikeue. Tajak ngieng mie keudeh u likot. Tapeugah hana, hana gobnyan hana lagèe nyan na geusok kupiah. Kadang lam kupiah sipineung ruah. Pane na teuntèe that jih. Han, han. Aneuk agam nyan mie nyang meunan teupeu. Nyoe cit biasa lôn ceuko. Hana mie ayah hai pajoh eungkôt, keucuali mie sakét igoe ngon mie patah igoe. Meunyoe igoe mantong paih, ikarat, ikarat. Mie ikeue ureueng hai pajoh. Nyan hai neulat salang, aku peugah. Salang. Keu ka? Nyan meunyoe na droeneuh, blek mata ateueh salang sigoe, blek ateueh droeneuh sigoe, blek ateueh salang sigoe, blek ateueh droeneuh sigoe, blek ateueh salang sigoe, na mata. Han igrob-grob han. Teutapi meunyoe hana lé droe dimeutumpang mie nyan, jangankan eungkôt lam salang, taloe-taloe salang imamo. Nyoe hai, tu'um tu. Meunan cit aneuk agam. Ikeue droeneuh sapeue han, duha-duha na, puasa Senin hamé, pajoh boh kurma lom. Astaghfirullah baba, innalillahi wa inna ilaihi raji'un watèe maté lampu. Ah, meulikot droeneuh, bajèe-bajèe salang iblender, nan teupeue. Maka ureueng chik teukeudi geubeubaihkan ureueng agam tamong u rumoh, hana geujaga aneuk, nyan meunyo hana geutaubat, tamong neuraka seulama-lama hana geuruweueng lé Allah Taala. Na palak neuh? Nyang palak, bèk palak keu lôn. Meunan cit lakoe. Lakoe na peurumoh, yue sôk luweue keutat bak peurumoh, pamer bodi bak ureueng laén, desya aduen, payah tanggong uroe akhirat. Bèk jeuet keu peurumoh ureueng tamong tanyoe lam neuraka, beujeuet peurumoh ureueng tamong ngon geutanyoe lam syeuruga. Nyoe kon na nyang watèe isôk luweue lé peurumoh, isôk rot, bèk nyan. Hai teupeu tari kah lé gob. 20 manyam kubayeue hai. Luweue jih sôk. Nyang meutuléh BB bak katok, nyan-nyan sôk nyan. Watèe tamé kheun lé abang nyoe lagak peurumoh jih, lagak. Padahai peurumoh nyan untuk konsumsi sidroe ateueh. Tanyoe ureueng agam teumasuk bangai, meunyoe meukawen jeulamé sidroe, óh peudeuh ka bak ramé-ramé, nyan bangai. Tuboh peurumoh tanyoe teumé nikmati lé gob, nyan ureueng agam bangai. Beuneuingat, watèe tunangan hana talakèe jeulamé bak gob. Watèe tameukawen tan talakèe jeulamé bak gob. Sidroe teuh, asoe idang sidroe tapuwoe, mulai duek dalam sampoe bajèe dalam sidroe tapuwoe. Peue cap apel, peue cap limeng, pokok jih sidroe tapuwoe tanyoe. Óh lheueh tameukawen, ka dinikmati tuboh peurumoh geutanyoe lé gob. Tamé bak jalan ngon luweue keutat, ngon bajèe arat, geuntot han leupah iteubiet. Payah ikaba itu geuntot, han item teubiet di honda. Nyan tanyoe lakoe nyang seumacam nyan, dayus. Dayus putra, ureueng nyang biarkan keuluwarga dalam maksiat. Ingat, Yang pertama nyang han tamong syurga adalah ureuëng nyang biarkan keluarga dalam maksiat. Satu. Nyang keudua nyang han tamong syeuruga, wa rajulatum minan nisa. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, wa ma rajulatum minan nisa?" Hai Rasul, peue teuma rajulatum minan nisa? Nabi geujaweueb, "Allazi tasyabbaha birrijal." Nyang hana tamong syeuruga adalah ureuëng inong nyang peusama droe ngon ureuëng agam. Na le bak Aceh? Ureuëng inong nyang peusama droe ngon ureuëng agam, nyan ramé ureuëng beungéh nyang meunan-meunan. Sôk luweue, sôk luweue keutat, hai, luweue keutat. Nah. Pat ikalon? Bak Nikita Mirzani, sabab nyan aneuk mak geuh nyan. Bak Nikita Mirzani ikalon. Pat ikalon? Bak DP, Dewi Persik. Seumoga beupeutamong syeuruga lé Allah. Bak soe ikalon? Bak artis-artis laén. Sôk luweue arat, sôk bajée keutat, wét-wét. Ureuëng agam, ureuëng inong nyang peusama droe ngon ureuëng agam, neuingat, han tamong syeuruga meunyoe teukeudi hana ditaubat keu Allah Taala. Ka dua boh. Nyang keulhée ureuëng nyang hana tamong syeuruga adalah ureuëng nyang gobnyan mudminul khamri, peumabuk, ureuëng mabök. Apakah mabök ngon ganja, mabök ngon sabu-sabu, mabök ngon arak, mabök ngon brandy, mabök ngon tuak? Ureuëng mabök meunyoe hana geutaubat, óh watée maté han seulamat iman. Tamong lam neuraka hana teubiet-teubiet lé. Maka mak meutuwah, bahaya udeb geutanyoe, rusak agama ngon seubab geutanyoe peutra. Nyang keudua, ngon pakaian, ngon hana meupeureumeun-peureumeun. Nyang keulhée rusak agama ngon seubab cinta donya. Nyang droeneuh watée kukheun cinta donya, bék teuingat neuh han jeuet lét donya, han jeuet mita donya kon. Watée geukheun cinta donya, ureuëng i gobnyan lalée ngon donya tuwoe keu akhirat. Ureuëng meunyoe lalée ngon donya, tuwoe keu akhirat, akan neubi bala lé Allah Taala nam boh bala. Meunyoe ngon donya lalée, ngon akhirat han teumé peurumoh, akan neubi bala nam boh bala. Lhée boh bala di donya dan lhée boh bala di akhirat. Nyan watée kukheun donya, bék singoh droeneuh na kolokai neupeubloe kolokai, na rumoh neupeubloe rumoh. Na benda-benda laén neupeubloe. Ijih meunoe, donya nyoe meunyoe beutôi niet, jeuet keu akhirat. Akhirat meunyoe teukeudi salah niet, jeuet keu donya. Kiban cuntoh, sidroe ureuëng agam, beungoh geuteubiet, geucok cangkôi, geujak u blang, geujak u glé, geumukat, geujak u laôt, geuniet lam até geuh, "Ya Allah, lôn hareukat nyoe, ya Allah, untuk ureuëng inong lôn, ya Allah. Ya Allah, lôn hareukat nyoe, ya Allah, untuk lôn jok péng keu aneuëk lôn nyang na i dayah, ya Allah." Nyan lagée nyan, nyan buet donya. Teutapi kareuna gét niet, buet nyan akan meuteumé pahala jeuet u akhirat. Na buet akhirat, salah niet, jeuet keu donya. Cuntoh toh, sidroe ureuëng geuseumayang, atawa sidroe ureuëng geujak beuet. Geuseumayang geupeudeuh-peudeuh bak gob, geujak beuet geupeudeuh-peudeuh bak gob. Mangat ikheun lé gob gobnyan saleh, mangat ikheun gob gobnyan béreh. Nyan buet akhirat, teutapi dikarenakan ria, dikarenakan geupeudeuh-peudeuh bak gob buet nyan, maka akhirat nyan jeuet geukira keu donya, singoh uroe akhirat hana pahala bak Allah Taala. Beurarti ka meuoh donya, ka meuoh akhirat. Ureuëng meunyoe ilét donya itinggai akhirat, nam boh geubi bala lé Allah Taala. Lhée boh di donya, lhée boh di akhirat. Di donya putra, ureuëng nyang lét donya, bala nyang geubi donya lé Allah Taala, cita-cita gobnyan han abéh-abéh. Han abéh-abéh cita-cita. Nyoe cita-cita beujeuet keu pulan, cita-cita beu-ék pulen, cita-cita beuna pulan, sehingga gobnyan rela geuh untuk geuhasilkan cita-cita nyan walau ngon jalan hareuem. Toh contoh lôn peugah. Sidroe ureuëng na péng meuseue. Ka. Na aneuëk geuh inong. Ijak kuliah. Meunyoe ijak ngon ulée ai kon, ijak ngon ulée ya. Han lewat aneuëk geuh nyan. Karena ulée sama ngon ulée geuh nyan bangai. Pane teumé lewat. Kon na ureuëng chik bangai. Yah bangai meuseue. Nyan aneuëk idiot watée lahé nyan. Maka tanyoe agam lôn peurunoe bak gata bacut. Meunyoe peureulée aneuëk carông, mita peurumoh nyang carông. I gata dak bangai hana peue-peue. Nyang peunteng peurumoh carông. Awak agam uroe nyoe kon lé carông nyang ikalon bak ureuëng inong, peue cit? Tari. Tari akan luntun bung, gadoh. Tari akan rusak singoh. Umu 60 hana lé tari. Kulét mata ka jilipat, hana tari lé. Umu 50 ka gadoh tari. Teutapi meunyoe akhlak carông nyang tapeureulée bak ureuëng inong. Ka mita peurumoh nyang carông-carông bacut. Ma walau hi lagée pabrik keliling nunggu, ha, walau lagée pabrik keliling ka payah taengkol, taengkol lé keudeh tu. Nyang peunteng peurumoh beucarông, hana payah tari-tari that lé. Teutapi neuingat cit, bék sampai tuwoe neumé watée neumé, tuwoe neupuwoe watée neumé bak nujoh. Ka tinggai geuh lam kama gagar powder ideh, ka hampa cit. Jadi bék sampai lagée nyan cit. Boka, putra lôn peugah nyoe. Peue lôn peugah? Na aneuk jak jok sikula meuseu kuliah putra, akeubiet meuseu, akeuper meuseu. Han lewat. Karena bangai. Gobnyan cita-cita geuh aneuk beulewat. Kiban cara? Sogok. Padahai aneuk gobnyan kon cit bangai. Cit bangai. Sogok. Mangat lewat. Padum cok péng sogok? 70 juta. Atau 100 juta meuseu. Uroe nyoe, meunurot tadeungoe sang hana sogok lé. Awai-awai na. Awai-awai. Sogok, keupeue sogok? Mangat lewat aneuk. Geusogok ateueh dasar peue? Ateueh dasar han lewat karena bangai. Kon ka hak droe jeuet, han lewat, payah jok péng, kon cit memang hana jeuet. Kemudian jeuet keu dokto aneuk nyan meuseu, meuseu. Ka, watée operasi gob ka tinggai geunteng lam pruet. Pakon, bak jak sikula jameun bangai. Lewat ngon péng, ka meukarat gob. Itanyoe, melahirkan, hanjeuet melahirkan normal, jak rumoh sakét, operasi. Watée operasi, ka na meulimong uroe rumoh watée woe, sakét tabi-tabi ureueng inong lam pruet. Nyoe na padum-padum droe ureueng inong nyang ka geuceurita-ceurita bak lôn. Ureueng meuturi lah. Saudara cit. Sakét lam pruet tabi-tabi. Pakon sakét lam pruet, pakon sakét lam pruet. Watée jak ngieng ka tinggai geunteng lam pruet. Atau ka salah jok ubat enteuk, meunyo hana sikula. Sakét pruet, jok bodrek, mana itu boleh ureueng. Jadi untuk trok keinginan nyan, trok cita-cita sogok. Padahai sogok nyoe ureueng bangai. Boka. Pakon kupeugah bangai nan tukon? Cok péng 100 juta, cok péng 70 juta, jak sogok. Peuteubiet pangkai 100 juta untuk cok gaji tiep buleuen 3 juta. Na bangai? Sinoe pike ngon ulée keuh. Peuteubiet pangkai 100 juta. Ka, untuk cok gaji tiep buleuen 2 juta atau 3 juta. Boh ka, padum thon ikeureuja baru tutôp pangkai 100 juta, padum thon. Phon cok lé suet péng, padum 100 juta tumpôk untuk lewat. Lheueh nyan, ka lheueh peuteubiet péng 100 juta, jak teuk keureuja, sibuleuen 3 juta. Pangkai ro 100 juta meunoe, 3 juta. Sithon ikeureuja ka ipok lé meuto. Ka ipok lé meuto, ka peutah keuieng, ka hanjeuet ijak lé. Na 15 uroe ka maté. Pangkai gohlom habéh cok, ureueng ka maté. Nyan kon meunyoe tacok péng 100 juta tajak sogok ureueng, peureuséh cok péng 100 juta takheun bak ureueng, "Idroe ku lawét nyoe teungoh kupeugöt proyek, teungoh kupeugöt bisnis. Deb na pangkai bang, 100 juta. Putra bisnis, peubloe boh jengkol." Cocok. Péng 100 juta, bisnis peubloe boh jengkol, kon bangai? Meunyoe surah droeneuh tangse inoe kan, ilôn lawét nyoe teungoh kupeugah bisnis bacut. Peue teuma bisnis? Oh, deb na pangkai. Na meusiratoh juta. Peue teuma? Hana. Peubloe-peubloe ôn pakoe. Peubloe ôn pakoe bisnis. Peubloe boh trueng cawieng. Peubloe boh tomat ubit-ubit nyan boh peue kheun na. Boh padoi. Nyan hana payah 100 juta dari pangkai, 20 ribèe ka jeuet. Keupeue ngon 100 juta ata nyan? Makon bangai, suet péng 100 juta untuk cok bacut-bacut. Bangai. Pakon han geukheun bak aneuk, hai gam, meunyoe surah agam. Hai inong, meunyoe surah inong. Nyoe pat péng pangkai 100 juta, ka keulola, ka buka keudè. Ka buka keudè. Ataupun nyoe pat pangkai gam 100 juta, kah cit bangai neubi lé Allah sama lagèe lôn. Ka pula sawét, meuseu. Kon jeuet. Nyan droe keulola, droe boh lom. Ijak jeuet, han ijak jeuet. Nyoe han, asai ka beungoh ka sôk ija putéh. Kon han jeuet, jeuet ata nyan, teutapi bèk ngon cara hareuem. Peureulèe dokto, kon han peureulèe. Sakét, peureulèe keu dokto. Peureulèe, nyang maksud lôn peugah putra, ureueng nyang lét donya, bala inoe geubi donya, cita-cita han abéh-abéh. Walau cita-cita nyan geuteumpuh ngon cara hareuem. Maka kon kupeugah ilôn han jeuet keu dokto, kon. Keu dokto peureulèe, keu guru peureulèe, keu teungku peureulèe, dumpeue peureulèe, teutapi beungon lewat cara haleue. Entoh simak haba kan? Ha, bèk salah. Nyang keudua, bala ureueng lét donya inoe donya geubi lé Allah, loba, han sép-sép ngon harta. Bèk neupike lé droeneuh asai kaya ka seunang. Nyan watèe neungieng peurumoh ureueng kaya, peurumoh ureueng gasien watèe geungieng peurumoh ureueng kaya kan, nyan geusôk méuh blah noe 3 kilo meuteue. Blah noe 3 kilo. Bak takue geuh kan, ka meuceukak, na meu-6 kilo, geupike lé ureueng inong ureueng gasien. Ya Allah, mangat that-that, ya Allah, jeuet keu ureueng kaya. Didép nan tateumé sôk méuh. Hana mangat. Pakon? Kareuna meunyoe ngon kaya nyan geutanyoe hana toe ngon akhirat, han sép-sép kaya. Neukalon geuh bukai lôn. Na Honda, peureulèe keu Honda lagak. Na Honda lagak, peureulèe keu moto. Na moto, peureulèe keu moto lagak. Jadi han sép-sép jih. Pat cit kaya inoe bak até. Meunyoe até ka kaya, terasi teupéh ngon boh tomat i rumoh neupajoh ngon lakoe neuh. Hana soe teupeue. Ya. Ka, berarti nyang keudua bala han sép-sép. Nyang keulhèe bala nyang geubi lé Allah Taala inoe donya keu ureueng nyan, gobnyan han geuteumé ibadat. Meunyoe geulét donya, han meuteumé ibadat. Tinggai seumayang, tinggai puasa surah buleuen Ramadhan, tinggai keuwajiban-keuwajiban ngon Allah Taala gara-gara lét donya. Nyan bala i donya, lhèe boh bala i akhirat neubi lé Allah Taala. Peue teuma bala i akhirat? Nyang peurtama, óh uroe kiamat, haru-hara gara-gara harta masa lam donya geutanyong lé Allah Taala. Nyang keudua, geupareksa lé Allah Taala singoh uroe akhirat deungon peumeureksaan nyang cukup keutat. Maka neupeugah lé Nabi, 50 thon awai tamong ureueng gasien lam syeuruga keutimbang ureueng kaya. Pakon meunan? Ureueng kaya trok ngon cungke igoe sineuk geutanyong lé Tuhan, pat icok péng. Jadi, panyang that peumeureksaan uroe akhirat. Nyang keulhèe bala uroe akhirat adalah rugoe bagi ureueng teuseubut. Pakon rugoe? Kareuna teumpat gobnyan singoh uroe akhirat adalah neuraka. Beurarti, hasil daripada haba lôn peugah bunoe kon, geutanyoe nyoe umat Islam akan rusak deungon beurbagai macam keuadaan lagèe nyang ka lheueh lôn peugah bunoe kon. Keucuali barô hana rusak lé geutanyoe umat Islam, ikutilah jeujak nyang ka lheueh neuyue lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peue teuma neuyue lé Nabi? Nyoe haba Nabi, tapeupok haba Nabi ngon haba Nabi. Kiban cara tamudeb geutanyoe mangat seulamat. Nabi neupeugah, "Walladzi nafsu Muhammad biyadih," demi Allah, kheun Nabi, "Inna masalal mu'min lakamasalin nahlah." Ureueng Islam nyoe lagèe miseul unoe. Nan turi unoe. Hai mak, nan turi unoe. Unoe. Ureueng Islam beu-udeb lagèe unoe udeb, nyan barô aman, barô seulamat agama. barô maju nanggroe, barô bahagia udeb, barô teunang udeb, woe bak konsep Rasulullah. Peue teuma konsep Rasulullah? Ureuëng Islam udeb beulagée udeb unoe. Unoe akalat thayyiban. Unoe nyoe ipajoh ata gét-gét. Ijak bak bungong nyoe, icok sari bungong nyoe. Ijak bak bungong jéh, icok sari bungong jéh. Ipo bak teumpat laén, icok sari bungong laén. Jadi, unoe nyoe ipajoh ata gét-gét. Meunan cit ureuëng Islam pajoh ata gét-gét, mita ata haleue aduen. Mita ata nyang beutôi, bék mita ata hareuem. Apalagi tanyoe kana peurumoh. Meunyoe tamita ata hareuem, tapuwoe rumoh. Nyang pajoh kon tanyoe sidroe, nyang pajoh peurumoh, nyang pajoh aneuëk, aneuëk nyan tajak jok beuet, han meujan jeuet ibeuet. Pakon? Ata hareuem lam tuboh. Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih. Tieb asoe nyang unsur jih harta hareuem, neuraka leubeh cocok keupada asoe nyan. Maka pajoh ata gét, beulagée unoe, pajoh sari-sari bungong nyang gét-gét. Uroe nyoe na ureuëng geukheun meunoe, "Hai Teungku, uroe nyoe jangankan ata haleue, ata hareuem hék bak tamita." Nyoe su nyoe membahayakan. Na ureuëng peugah, "Idroe kuh asai meumata, asai meuaki mandum kupajoh, nyang hana kupajoh simsong ngon kurusi sagai." Sabab nyan meumata teulheueh igoe, laén mandum kupajoh. Jadi pajoh ata gét-gét. Nyan ureuëng inong tanyoe teugantung peue teuma nyang ipuwoe lé ureuëng agam. Meunyoe gét ipuwoe, gét geupajoh, gét geubi keu aneuëk. Apalagi ureuëng inong teungoh hamil, lam kandongan na aneuëk, meunyoe harta péng-péng judi geupuwoe rumoh, péng chip meuseu geupuwoe rumoh, aneuëk jeuet keu aneuëk chip singoh. Jeuet keu aneuëk chip aneuëk nyan, gara-gara péng chip pajoh. Maka watée tajak jok beuet chip keunoe, chip keudeh. Pakon? Asai jameun, ya, awai that geupeuchip. Ka beuhati-hati. Nyang keudua, prinsip ureuëng mukmin nyang peurtama kali, pajoh ata gét-gét lagée unoe, pajoh ata gét-gét. Nyang keudua, prinsip ureuëng mukmin, wa wada'at thayyiban. Unoe nyoe ipeuduek ata gét. Toh ipeuduek ata gét? Lheueh icok sari bungong lé unoe, ipo, idong bak-bak kayée, ipeuduek ma peue? Maté. Kon maté, putra cit, ipeuduek madu. Lheueh icok sari bungong, ipo, idong bak-bak kayée, ipeugét umpung, ipeuduek madu. Geucok madu nyan lé ureuëng, geujieb jeuet keu ubat, ubat lambung, ubat sakét ulée, ubat segala ubat, jeuet ata madu unoe. Pakon? Dikarenakan icok ata gét, itoh pun ata gét. Meunan cit tanyoe tacok ata gét, tapeuduek pun beu ata gét. Kiban beu ata gét? Beumanfaat udeb tanyoe keu ureuëng Islam laén. Nyang keulhée, wa waqa'at falam taksir walam tufsid. Unoe, sifeuet unoe kupeugah bak droeneuh. Watée idong bak saboh teumpat, hana dipeurusak teumpat nyan. Unoe bak cabeueng kayée ubeuet jeuet idong, han patah cabeueng kayée. Meunan cit geutanyoe ureuëng Islam, pat nyang taduek bék meuganggu udeb lagée udeb, meuganggu udeb ureuëng laén. Lagée unoe, idong bak teumpat, han dipeurusak teumpat. Geutanyoe taduek lam gampông, bék sampai rusak gampông gara-gara geutanyoe. Bék jeuet geutanyoe lagée langong. Bék jeuet geutanyoe lagée lalat. Deuh lalat, idong bak ék, bak ék idong, bak ék ureuëng, bak ék lumo, bak ék kaméng, dan bak ék curét. Icok ék nyan, imé bak makanan, idong bak makanan, dari makanan nyan jeuet keu peunyakét. Icok ata brok, dipeulahé ata brok. Bék jeuet lagée lalat, beu-udeb geutanyoe ureuëng Islam lagée udeb unoe. Lam artian putra, beuna persatuan di antara Islam dan Muslim lainnya. Bék udeb lam gampông kaco balô. Geuchik hana paih ngon tuha peuet, tuha peuet hana paih ngon tuha lapan. Geuchik hana paih ngon rakyat, rakyat hana paih ngon geuchik, teungku imum tan paih ngon geuchik. Bék meunan cara udeb. Kiban cit ta udeb nyoe beubersatu. Pat nyang salah, inan tapeubeutôi. pat nyang beutôi, inan tacok keu cuntoh. Bék sama-sama tapeugah. Pakon meunan payah taudeb? Dikarenakan nyan cara meuudeb Rasulullah. Kalon cara meuudeb bak Nabi. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Contoh, "Laqad kana lakum," sungguh adalah bagi kamu pada pribadi Rasulullah, "uswatun hasanah," budi pekerti yang baik. Kalon budi pekerti Nabi. Kiban Nabi geupimpin rakyat, kiban Nabi di dalam cara geupeugah keu rakyat, kiban Nabi keu peurumoh, kiban Nabi keu aneuk. Jadi payah kalon. Contoh keudeh bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena dakwah malam nyoe beuneuteupeu, dakwah nyoe untuk tapeuingat uroe lahé Nabi, tapeuingat uroe lahé Nabi untuk taikot Nabi. Hana guna tajak peuingat uroe lahé Nabi meunyoe lheueh tadakwah, dakwah keudroe ureuëng lagée thot. Dakwah keudroe ureuëng keudroe, na faedah ha? Maka beujeuet keu contoh. Nyoe apalagi lôn peugah malam nyoe naseuhat mandum-mandum. Neucok, neukue bak bajée nyoe neupuwoe rumoh. Neupasoe lam pikeran. Neupeugah bak yah-yah aneuk miet, kadang na yah hana geujak hanjeuet keunong dakwah. Watée keunong dakwah lukue baju lagée keunong geulatang gajah sang bak ruweueng ngon tu. Neupeugah rumoh, nyoe geupeugah lé Teungku Buklam. Beugét-gét ngon peurumoh. Jaga aneuk. Ha. Nyan aneuk droe aneuk, bacut teuk. Karena nyoe memperingati uroe lahé Nabi. Payah neupeuturi lé rumoh Nabi beuitu tho. Meunyoe teukeudi hana ituri Nabi, han galak keu Nabi. Idroe aneuk na sidroe ureuëng agam, kon tari-tari ureuëng droe aneuk. Itamong nimboi saboh, hana neuturi, neutem ngon ureuëng agam nyan. Hana pungo neuyatem. Na seujarah ngon lôn sidroe, ngon lôn toe. Watée nyan putôh jalan Tangse, nyoe ka paih that peugah ceurita nyoe. Sabab jalan Tangse. Na meuturi sidroe ureuëng inong arah keudeh. Bak ujong keudeh rab toe-toe meulaboh. Jadi, ngon ulôn tuan nyan awai that geupeugah galak. Nyoe hana meusoe ureuëng, ureuëng droeneuh. Geukheun lagée nyan, "Dek, lôn galak lôn keudroe keuh." "Nyoe bah. Katem ngon lôn, Dek, bang lôn hana lagak." "Dek, cinta itu tidak kenal lagak hana lagaknya, Dek. Kalau cinta sudah berbicara, Dek, ék mi rasa beulukat teucor, Dek, dua." Nyan watée ipeugah, oma watée ipeugah lé tagang ipeugah, "Bang, lôn tumbon meucu." Ipeugah lé sinong nyan. Enggak. Nyoe sang, meunyoe jih enteuk, tanyoe jeuet keu peungalaman bék sampai roh lagée nyan. Nyoe ureuëng nyan krab ngon lôn. Tapi na lôn lakée idin, nyoe lôn peugah ceurita droeneuh bak dakwah kiban, bri idin pohang tanyoe. Oh, lôn bi Teungku, tapi bék neukheun-kheun nan göt. Nyoe hana jiteupeue laén, cit dua teusagai tateupeue ubak. Sabab nyoe meunyoe geudeungoe lé droe gobnyan geuteupeue. Tapi hana beungéh, ka lheueh kulakée idin. Ka lheueh kulakée idin jeuet kupeugah bak dakwah, jeuet keu cuntoh ureuëng laén. Jadi ureuëng laén bék lé meucalue, nyang bék roh neukheun-kheun nan göt. Ha, jadi ka. Ipeugah tumbon bacut. Hana peue-peue, dak tumbon hana masalah, aku peugah nyan. Kon meunan, bang, ipeugah. Kon meunan, bang. Gobnyan kon teungku. Ureuëng biasa, tapi ngon lôn. Kon meunan, bang, ilôn itam bacut. Itam hana masalah deh, peugah teuh nama mameh bieu-bieu usoe. Hana peue teukeudi tabeue, masakan tu, peugah nyan. Ka keuh. Hai bak chat, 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 ureuëng hana meuturi, pakat teuk meurumpok sigoe. Pakat meurumpok. Na teuingat neuh watée putôh jalan Geumpang banjir awai? Ya, ureuëng droeneuh göt teuingat ninoe. Nyan keuh watée nyan jak meurumpok. Watée nyan jak meurumpok. Jak meurumpok teuk keudeh. Teugalah peujuangan demi cinta. Demi cinta, ipeugah lé awak nyoe, laut kuarungi, gunong kudaki, masjid kulewati. Ka nyoe na? Laut kuarungi, gunong kudaki, watée trok, watée leuhô bak meuseujid ka lewat. Hana deh lé seumayang. Kau ie rhot keudeh, ya peurhot ie. Até cerit. Ka keuh, ka keuh peue, ka keuh peue. Jak teuk meurumpok, trok keudeh itelpon. Itanyong, "Dek, peue bajée asoe?" "Bajée warna merah." "Warna merah?" "Warna merah ipakai, trok u yup." Seuloyor lah istilah jih. Igobnyan pandang bak binéh jalan, wah. Sinyak nyan cit bak binéh jalan. Watée geuceurita bak lôn, pokok jih patah-patah ukhém. Engka? Nyang toh. Ya, nyang bajée mirah bak binéh jalan. Hana ituri sabab ngon honda. Hana ituri. Watée geungieng ureuëng, ya Allah, beutôi lagée ipeugah, berarti sinyak nyan jujur. Tumbon bacut, itam, hana that brat, meukureueng bacut bak son nyan. Kureueng beu bak son nyan. Tumbon, panyang ma ureueng. Boh ka sini pike, ureueng tumbon itam pakai bajèe mirah. Kon peureuseh surée teuladok. Ka keuh geuputa Honda geuwoe lom. Hana jadeh lé keu meurumpok. Berarti taneuk peugah putra, meunyoe hana taturi, teutap han cinta nyang keuneuk peugah. Meunan cit droeneuh. Han galak aneuk droeneuh keu awak agam nyang han turi teutap. Bang, buktikan cintamu. Bang, kalau kamu laki-laki, buktikan pria punya selera gudang garam merah. Jadi teutap meunan jih. Harus na pembuktian. Meunan cit awak agam, han moho-moho aju galak keu awak inong, teutap bri turi, kecuali awak agam ka roh meujieb koyok meutepek bodrek. Ulée ka sakét. Nyang taneuk peugah putra, barô galak meunyoe teukeudi tatu. Tanyong meunan cit, barô galak keu Nabi, tatem ikot cara Nabi, meunyoe teukeudi ka taturi Nabi. Man Nabi kon kan turi droeneuh. Peue payah peugah lom Nabi Muhammad seugôt-gôt akhlak. Lôn maka hana kuberpanjang-panjang malam nyoe lam maulid. Hana le that kupeugah, kupeugah tata cara udeb mantong untuk ikot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di hana panyang-panyang that. Teuma meunyoe kupeugah Nabi, mak geuh Aminah, ayah geuh Abdullah. Nyan payah peurunoe droeneuh keu aneuk-aneuk po na. Aneuk, mak Nabi Abdullah, mak Nabi Aminah, ayah Nabi Abdullah, Nabi Muhammad nan geuh i donya Muhammad, nan geuh i langét Ahmad. Nabi Muhammad aneuk Abdullah, Abdullah aneuk Abdul Muttalib, Abdul Muttalib aneuk Hasyim, Hasyim aneuk Abdi Manaf, Abdi Manaf aneuk Qusay, Qusay aneuk Kilab, Kilab aneuk Murrah, Murrah aneuk Ka'ab, Ka'ab aneuk Lu'ai, Lu'ai aneuk Ghalib, Ghalib aneuk Fihrin, Fihrin aneuk Malik, Malik aneuk Nadri, Nadri aneuk Kinanah, Kinanah aneuk Khuzaimah, Khuzaimah aneuk Mudrikah, Mudrikah aneuk Ilyas, Ilyas aneuk Mudar, Mudar aneuk Nizar, Nizar aneuk Ma'ad, Ma'ad aneuk Adnan. Adnan aneuk Uddi, Uddi aneuk Udad, Udad aneuk Yasa, Yasa aneuk Hamaisa, Hamaisa aneuk Salaman, Salaman aneuk Nabti, Nabti aneuk Hamal, Hamal aneuk Kaidar, Kaidar aneuk Nabi Ismail, Nabi Ismail aneuk Nabi Ibrahim. Sidroe dong ukeue. Lagée lôn kheun-kheun. Sijuta. Beutôi. Beutôi sidroe tau. Meunyoe han kujok, kugantoe nan malam nyoe. Ha ni. Ka. Jadi, taneuk peugah putra, beucinta. Nyan keuturonan Nabi. Lôn peugah. Keuturonan Nabi beujeuet, peurunoe keu aneuk. Nabi Muhammad geubangket keu Nabi umu 40. Geubangket inoe Makkah. Wafeuet geuh idéh Madinah. Seumulia-mulia teumpat i donya adalah teumpat kubu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajéb ateueh ureuëng chik geupeurunoe Nabi, keuturonan Nabi, sigohlom geupeurunoe seumayang. Awai ilée wajéb peurunoe Nabi. Pakon? Dikarenakan Nabi nyan ureuëng peuturi geutanyoe ngon Allah Subhanahu wa Taala. Di saat geutanyoe ka taturi Nabi, ka cinta teuka Nabi, maka geutanyoe selanjutnya akan taturi Allah dan cinta teuka Allah. Di saat Allah ka taturi, Allah ka tacinta, maka ubena segala perintah Allah talaksanakan, ubena segala larangan Allah akan tajauhkan. Jeuetlah geutanyoe sebagai ureuëng nyang takwa. Nyang geukheun takwa, imtisalu awamirillah, wajtinabu nawahihi sirran wa alaniyah. Nyang geukheun takwa adalah peujiôh ubena larangan Allah, peubuet ubena peurintah Allah, baik dalam keuadaan sidroe ateueh ataupun lam keuadaan ramé-ramé. Meunyoe yo teuka Allah saat sidroe, ngon yo teuka Allah saat ramé-ramé hana sama persen, maka geutanyoe gohlom jeuet sebagai ureuëng takwa nyang sempurna. Teutapi di saat sidroe teuh yo keu Allah, ngon saat ramé-ramé pun yo keu Allah, maka geutanyoe pun ka mendapat label ureuëng nyang takwa dan nyang patéh terhadap Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beugeupeujeuet lé Allah ureuëng gampông nyoe sebagai ureuëng nyang takwa, geuchik gampông nyoe geuchik nyang takwa, teungku imum gampông nyoe teungku imum takwa, aneuëk muda gampông nyoe aneuëk muda nyang geuharab lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. I donya beumeuiman, uroe akhirat beugeupeusapat ngon Nabi Muhammad di dalam syurga Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Mak nyang meutuwah, abu nyang berbahagia, inoe mantong hana panyang that lé lôn peugah haba, kareuna jeuem pih ka poh 12, ya, ka jeuet meudua jeuem mantong, bék treb that. Karena inoe mengingat kondisi leupie, kadang soe na preh di rumoh, maka bèk trép that neuduek inoe yue teuh. Ya, ka jeuet inoe. Untuk beureukat, neuleueng doa bacut, nyang tameudoa, biôk mantong, doa keu ureueng chik nyang ka hana lé, beupeuluah kubu lé Allah Taala. Nyang mantong na, beu geupeupanyang umu, beu ék ibadat, meunyoe teukeudi han ék ibadat, neumeudoa beubagaih meuninggai ju keudeh, karena hana faedah that udép lagèe nyan.